Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ureuëng peujuangan ka abéh cre-bre, politik adu domba ka meuhasé. Ureuëng-ureuëng peujuang, elit-elit nyang disegani ka peucah blah, ka saboh-saboh saho, sehingga Aceh ka keumbali lagée seudia kala, lagée jameun yoh gohlom konflik Aceh. Syedara-syedara banmandum, maka jih peue-peue nyang digagas program, peue-peue nyang geupeulaku jinoe, baik undang-undang peumeurintah Aceh, beundera Aceh, lambang Aceh, dan peuimbangan keuangan bagi hase peumeurintah Aceh deungon pusat, nyoe hana lé beujalan, syedara sekalian. Pakon meunan, syedara sekalian? Kareuna mandum-mandum ureuëng-ureuëng nyoe ka le nyang cre-bre. Ka jak saboh saho, nyang dasar dari Partai Aceh barokon, na nyang ka teubiet daripada Partai Aceh hana lé pike, dan ka seungab gadôh daripada peredaran. Ureuëng-ureuëng rayeuk-rayeuk barokon bak PA dan KPA nyang pernah jeuet keu ketua dewan dan sebagainya, juru runding, jinoe ka saboh saho, hana lé dalam lingkaran, sehingga ban hana lé dalam lingkaran, malah menjadi bumerang, syedara sekalian, sehingga peue-peue nyang dipeulaku hana lé meuhasé. Nyoe kheueh tujuan daripada politik adu domba nyang ka berhasil dijalankan dan ureuëng-ureuëng perjuangan ka terpecah belah, sehingga tidak lagi ada yang ditakuti, tidak ada lagi yang disegani, sehingga peue mantong program terhadap Aceh hana jalan lé. Maka jih, nyang na rugoe, nyang na cre-bre nyan keuh masyarakat, syedara sekalian, bak siniki. Nah, peue-peue nyang neupeulaku, peue-peue nyang neupeugah uroe jih, berpikir oleh rakyat jinoe, dipikir sabe-sabe hana berhasil, hanyalah tipu daya belaka. Seulama elit-elit Aceh, ureuëng-ureuëng peujuang hana meusaboh lé, nyoe mustahil peue-peue nyang neupeulaku hana meuhasé lé. Kareuna sidroe tarek u laôt, sidroe tarek u darat, sidroe tarek u gunong, sidroe tarek u glé, syedara sekalian. Maka jih hana meuhasé, politik adu domba ka berhasil, Aceh ka keumbali lagée seudia kala. Hana peue lé taharab, apabila ureuëng-ureuëng nyang peulaku peujuangan ka cre-bre, hana lé meusaboh. Nyang ladum ka jak rot PNA, nyang ladum rot PA, nyang ladum peugét partai baru, nyang ladum hana pike sapeue lé, seuakan-akan hana roh lé, walaupun barokon di dalam lingkaran tersebut, syedara sekalian. Sehingga jinoe ka lagée biasa lom, malah leubeh lom lagée biasa nyoe untuk akan ukeue, syedara sekalian. Geutanyoe 100% keumbali lagée seudia kala jameun. Apabila ureuëng-ureuëng geutanyoe nyoe hana geutem seumike lé, hana geutem meusaboh lé bak peujuangan, sehingga sapeue mantong hana meuhasé. Untuk tapeuhasé segala sesuatu, ka teuntée saja geutanyoe beumeusaboh, nyang geukheun teuga deungon le, beuhe deungon ramé. Meunyoe ka cre-bre, hana lé satu berjalan, bersatu teguh, bercerai runtuh. Itulah realita sekarang, saudara sekalian. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.